Wayir ya Xizir vajme, ya wayir ya Xizir vajme, bername ma ewre binge de di meymanê ma estê, heqa Xizir ser o qesey keme, asma Xizir derime, tabî. Meymanê ma o jü Ocağa Kureş ra Pîr Engin Seyîd Ali Dedeoğlu, Kuresiz o, Bingol ra o, Yedîsu ra o, do Arnes ra o, Kuresanê. Jü kî Zakir esto, lê ma de, ma verende vatêne Koçekîk vatêne. Yılmaz Korkmaz, o kî ma rê beytu cineno, vano. Bava ma xêr dê, Bava Engin. Xêr ve selamet, sare û çimanê ma ser ame, eyvallah. Heq razî bo, çitur a, se kena, to nas bikeme? To xo ra ma nas kerdime miletê ma ra, Engin Seyîd Ali Dedeoğlu, ez kî çutir ke to va, hetê Bingol, ya hetê Dersim ra yeme, Pulumurî ma kî Qizilber ra. Sara ju zaman sonra hetê Arne ser şîye, za kî xo ra nêjdî yo jûna, yanî hetê Pulumurî ra nêjdî yo, Kules zanê. Zaf ser o, 35 ser o ma kî Îzmir dime, ta kî kot ke xizmet esto, kot ke talib estê, ma kî qilawuzê vatene wayirê pî kalkê ma, ma rê yardimcî yo, ma kî xo rê sonme xizmet kenme. Doğru vana, Heq razî bo. Bira, Yılmaz bira, to kî nas bikeme, birayim. O tenê zonê ma nêşkîno çever kero ama o kî Erzingan ra o. Kotî ra? Zakirê ma Erzingan ra, Erzingan ra. Taneno ma, Erzingan, Erzingan ra. Loluz o. A kî na, çutir vatêne to, gonga xo dana reye, o kî na reye rê hizmet keno. Mama, buyurun Yılmaz Bey. Merhabalar, iyi yayınlar öncelikle. Sağ olun. Ya dilimizi çok az biliyorum. Yani biliyorum normalde evde konuşuluyor fakat biz tam öğrenemedik. Pek şey yapamadık. Bu da eksiğimiz ama öğrenmeye çalışıyoruz, devam ediyoruz. Bu şekilde. Doğru. Doğru vana, doyê Lolu, Tercan de zaf ê, Varto zaf ê. Bava ma ora pêro, ma talibê rayîme ya tam. Ferqê ma çin o aslında, jumîna ya tam. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Roz rozê Xizirê to, çutir ke to va, tabii aslında ma nika Zakire vame, nêşkîme fazla qesey bikeme ama ma kî zaf nêşkîme qesey bikeme. Daha qesey nêkerdo, qesey nêkerdo, zafî kî ma xo vîra kerdo aslında. Zonê ma kî artık serbest o ama Heq to ra razî bo, key ke ti ama tenê zonê ma, sawa to, çutir vate, saya to qesey kenme yanî. Ti ke mêrê qe qesey nêkeme onca. Estağfurullah abi, estağfurullah. Ama Heq to ra razî bo, key ke ti ama tenê zonê ma. Van bava, ala ma ra jü beyte, kam jüye vazê. Zakir, bira Zakir no uta ra jü vato, jü veng vazê vato. Sifte dest ci kero vazo, vazo ya Xizir ya Duzgin vazo, Mustafa. Allah Allah, Allah Allah. Evet. Ol benim şahımı görmeye kim gelir? Zevkine sefasını sürmeye kim gelir? Zevkine sefasını sürmeye kim gelir? Asas belinde, kemer belinde, asas belinde, kemer belinde. Pirimin yolunda neye kim gelir? Pirimin yolunda ölmeye kim gelir? İncidir dişlerim, kalemdir Taşları bahçada güveri, dernek yeri, can için başları vermek yeri. Pir Sultan illeri, rahat yolları, bahçada gülleri, dernek yeri, bahçada gülleri, dernek yeri. Eyvallah, bana hoş geldin. Heq razî bo bira, Heq razî bo. Bawa nika çîyê pers kerî, vono na orte na Kuresu de na Sevda Qizilbelî tenê ferqî ya. Perdasê Qizilbelî, cemaatê Qizilbelî, tabî na Arnes, Xanko, Aşkale Tozluca, yê Tekmanî, çê Alîyê Mustafayî, çê Varto de, çê Mahmud Xanî, na, ana, ê pore a damara Qazîyan a, yanî ezbetê Kuresanî, cemê dînû giranî, sevda dînû na ortê babaû de tenê ferqê wa esta. Ma rê waxto verên de Xizir çitur bî, Xizir ke hona nîyame se kerdêne, çitur roze guretêne, çitur venga Heq dêne, pî û kalikê to, babayîn pîrên kerda, maa to, anayîn kerda. Ma rê qesey bike, Xizir kam o? Xizir wayîr o, az vazî ama to ra pers kerd baba. Tabî estağfurullah, yanî ti kî zana, ez kî zon, tabî îyê ke ma nika ser kenê î kî zan. Xizir wayîrê saata teng o. Vatêne kam ke zar û dar der o, kam ke ax û zar der o, Xizir wayîrê dîn o. Tabî ê hetê ma zimistan zaf zor şîyêne, ti kî zana, ti kî o het ra ama. O het de miletî xo ra hîrê asmî amnan bî nêbî, daha hazirlîyena xo kerdêne, xo rê porê kerdêne, wasê xo kerdêne merege, hardê xo kerdêne, xo rê depanê xo, zimistan bekle kerdêne. Tabî zimistan zor bî. Ama o zaman çiqa kî zor bî kî, nîk vazme gereke. Nika verende pî kalikê ma kerametê xo belkî ti vana zaf ê. Ama ez kî zon ke verende talebeyên zaf bîye. Qida yanî hurmetê miletê ma raya ra zaf bî. Îtîqatê miletê ma pîr murşîd rê zaf bî, car û dîyarûn ra zaf bî. O zaman tabî cemê ke o zaman zaf rind bî, çira unca von. Keramet belkî pî kalikê ma de wayîrê reye hîzmet kerdo ama keramet unca talibî de bî. Çunkî talib zaf rind talib bî o zaman. Tabî hetê ma, hetê Qizilbel, hetê Pîrê Xanku, çutir ke to va hetê Tozluca za, reye daha, çutir vazî rindena talibû ra hata na saate amê, çunkî unca Heq ci ra razî bo, hata na saate ke unca talibê rind estê, hona unca pers kenê, honca raa xo ra unca wayîre kenê, hona pîr murşîdanê xo, rayberanê xo ra pers kenê, yenê sonê. Yanî çi esto se esto ra vazî talibe der, çunkî ma kî talibe, ma kî talibê Baba Suruzîme. Pîrê ma kî Baba Suruzî, îlk saro çimanê ma ser, ama na raa ma de ke çika vana rind o, talibên rind a pîyê mi. Çunkî unca vazî, kerametê ma kî, her çîyê ma kî, o adirê ma kî, çê adir vatêne, çê Qizilbel ra çê adir vatêne, o adirê ma kî saya talibû de adir bî. Yanî cemê ma kî saya talibû de cem bî. Tabî verende sawa hetê ma, yanî teyna sawa hetê ma Pilemurîye, sawa Qizilbel, sawa Pîrê Xanku, sawa Erzurum, Erzincan nê ama ez hîn ke zon her ca de îtîqat zaf daha rind bî. Yanî îtîqatê miletê ma kî belkî başka sarê kes doa nêvan ama îtîqatê miletê ma zaf rind bî. Tabî zimistan çutir ke va roza tenge bîye. Belkî hîrê asmî, çar asmî nê milet vejîyêne tever, nê jû heywanê xo vetêne tever. Çunkî zor bî. Yanî şartê zay tenê zor ê. Cok nêşkêne vejê tever. Xizir kî wayîrê bêkesan o, Xizir wayîrê xerîban o. Tabî zay jû keramet ke esto, mi vatêne, talib qe guman nêguretêne qelbê xo, vatêne sodir pîrê mi yeno, qirvana xo guretêne sera raye de vindêne, pîr amêne, bao kes guman nêkerdêne ci. Yanî nê o raye de mendêne, nê kî talib raye de mendêne. Tabî o zaman her roz jû çê de cem bîyêne. Yanî roza Xizirî hemî roza tenga, venga Xizir dêne, Xizirî kî wayîrê saata teng o, ama aynı zamanda kî a rozu miletê ma vejîyêne, dar û dîdar ginitêne. Misayîvu amêne meydan, îqrarê xo rê wayîrên kerdêne, loqmê xo, qurbanê xo kerdêne, verê hem wayîrê, verê, çutir vatêne, darê pîr de vindêne ama aynı zamanda kî darê dar cîranî de kî vindêne da, kes heqsizîye nêkerdêne, qul heqê xo serê nêguretêne, her kes amêne meydan, her kes amêne dar û dîdar de, aynı zamanda kî çutir vatêne hem qelbê xo kerdêne temîz, hem dormê xo kerdêne pak, kerdêne temîz. O saye de îqrarî reye de şîyêne. Verende nêbî, tabî nika ke vajîme, tabî roz gunca aynî zor ê ama hunde îtîqat ke vazê esto, savaş tik zana to ame vazî yanî. Esto, esto. Van bava nika taya vanê roze hîrê rozî yo. Halbûke yema asma Xizirî yanî zerrê 30 roze de eke şî çê talibî, şî mezru, şî dewu, bavayî, dewresî, venga Heq dêne, hîrê roz nêbî yanî tamam. Hîrê roz çêrê koyt ke yanî tamam. Yanî değiş kerdo yanî. Tabî eskî, çutir ke vatêne hesabê ma vatêne da, vatêne jû hesabê hukmat esto, jû hesabê ma esto. Yanî gorê hesabê ma 14ê Çelî. Çelî de Xizir amêne, 14ê Guzîge de şîyêne. Yanî tam jû asme, tam jû asme, ortê nê asme de tabî her kes kendi çutir vatêne durumê xo, çutir ke durumê xo ke müsait, ona göre roze guretêne. Teyna ke yeno mi vîr, yê ma Kuresu jû hafta ver roze xo guretêne, loqme xo vila kerdêne, çünkü jû hafta ver şîyêne talu. Şîyêne talu ke cem cematê talu kerdêne hurên, venga Heq dêne coku. Ama ca ve ca tam ortê jû asme de her kes roze xo guretêne. Îlla na roz o, îlla çutir ke to nêvana seseme, çarseme, ponseme nê. A roze ke kancî roze, çünkü roz pêro rozê Heqî. Yanî ma ke nika ta niştîme ro, Heq ma ra dûr nîyo, ta hurênê xo de niştîme ro, ma hîretêne, ma ta canme, ma hîretêne ki jû cem kenme ta, ta ki venga Heq danme. Îlla na roze bo, no saate bo, nê. Xizir wayîrê saata teng o. Yê na roze, yê na roze nêvato. Xizir wayîrê saata teng o. Kay saate ke însan teng keno, Xizir wayîrê saate o. O yüzden 30 roz tam talubu, muyibu, pîru, talubu pêro pîya 30, ortê a 30 roze, roze xo guretêne, loqme xo vila kerdêne, qirbana xo kî sera birnêne. Van bava, tabî ma vame Xizir wayîr o, wayîrê hard asmênî yo. Van Xizir kam ke dare der o, kam ke zoro der o, kam ke tenganîye der o, ci rê wayîr vejîyo. Nika ma nîya vame, ma yanî Xizir o, Heq o, Usênê ho rê nîya vame, tayêk vanê Tanrı Türk'ü korusun ya tam. O, yanî o kî îtîqat o, no kî îtîqat o. Ma ke dua kerde, sodir ke roz vejîya, eke şîme zîyaru, eke şîme ocaxu, vatêne Heq o, ya Xizir, ya Îmam Husên. Verende der cîran de, verende mor mulawun de, o koça koçî de mendik na sîyanê ma de vatêne, ma rê yardim ke. Verende dua ho rê nêkerdêne, ho rê rica nêkerdêne ya tame. Tik naye zana ya. Tabî şimdi nika tene ma hîn vazme, kes ra, vatêne gücê ma kesê nêsono, gücê ma ancak ma ra sono, ma xo xo de vazme. Yanî ma tene kerdo vînd. Çutir? Çünkü asmênê her kesî yo. Heqî, Heqê her kesî yo. Xizirî, Xizirê her kesî yo. Xizirî saete teng de yeno ama îla mi rê reseno, to rê reseno nê. Xizirî kî wayîrê her kesî yo. O ke kam kî tenge der o, kam kî zor der o, Xizirî kî wayîrê dîn o. Ma tene xo de kerd vînd, çutir vatêne ma xo de kerd vînd, îtîqatê xo çutir ke to nêva, ama na memleket tene kî belkî na rozanê sîyasetû ra belkî tene kî, yanî çixan esto îşî ortê îşte, her kes jû ca pey gureto şîyo ama Heqî kî saîd o ke, o ke pey gureto, vatêne o hetê ma nîyo. Qe kes kes ra girs nîyo, qe kes kes ra berz nîyo. Ma porê pîya hem huzurê Heq de hem huzurê Xizir de ma porê eşît me. Hem cenî û camord û way, biray, dar û cîranî, verg û yabanî, milawun û çuçike nêvare, porê pîya. Ma porê pîya aynı zamanda na dinya de ma porê pîya ma jûn de misayîb me. Çira ma sonme verê jû kemere ver, ma vanê kemera Duzginî de me? Ma o bîn yeno vano na kemera ya, sima sonê venga kemere denê. Ama sava ma hîn nîya. saba ma o wayîrê keramet o zaf. O wayîrê saata teng o, ma sonme, ma zanme ke o dağ û tepe, çutir ke to neva verg û yaban, dar û cîran, darî, çi est, alem de çi esto se ma porê pîya jûn de misayîb me ve ma gereke teyna sava Türkî, sava Kürtî, sava Çerkez nê. Kot ke jû can esto, ma sa vatene jû can, da yeno to vîrî roza îmamû de vatene, vaso ke baxçê xo de payna ci medê, vas de can esto, can Îmam Huseyîn o vatene. Ya. Ya can, çiqa kutsal o, çiqa kî, can çiqa değer do ci. Demek ki nêvano ke Türkî, Kürdî, Lazî, Çerkezî, Arab nêvano, vano can. Kot ke canê wele bile esto, değil mi? Her cana wele ra yeno. Çitir vatene? Yani, yuvas payna wele de canê welek esto. Baba, yani, çira vazana? A ke îsonê a ra manîya pîyê mi. Van çira mi va, zana baba, jû îtîqat ke bî, ame, bî, dewlete wayîr vejîye îtîqat re, veya jû yönetici teba wayîr vejîye o îtîqat re, o îtîqat, özelliği o îtîqat nêmanena ya tam. Doğru vana, çünkü îtîqat, tabii. Îtîqatê Heqî yo, îtîqatê ra Heqî yo, îtîqatê dewletû nîyo, îtîqatê padîşahû nîyo, sultanû nîyo. Çok na nî xeletîye bena. Mesela o zamanî kî heqzem bena. Mesela pî û kalkanê ma, ced û celalê sima, unîversîte nêdîya, akademî nêdîyo, lîse nêqedna, ama vîcdan merameto tam bîyo. Mesela pî û kalkanê ma ortê odek do pêro. Ama tifang ra cênû nîyardo, domanû nîyardo, kokimû nîyardo. Jû cênike, jû maya ke şîye ortê aşîre, ortê sarî, eke dewa asta, dewa ci rê sulm kerdêne ya tam. Nika jû hunermend çîyê vano, yêne ke wesa wes bikise ya tam. Yanî nîya vîcdan beno, nîya îtîqat beno ya tam. No heqrêk wes nîno, qulêk wes nîno ya tam. Cokîna van. Aynı zamanda baba tabi to cemê verên dîme, mesela verende na cemê Xizir de vêma, yanî 2-3 saat êlên cem hîn zaf derg mi nêdî, no zaman belkî na estê. Fakat 12 hizmetîk çine bî baba ya tam. Babay guretene, tamburo guretene. Ya, maqam ya maqam, rindek maqama cine, vatene ya wayir, ha wayir o, ha wayir o vatene, cintene şêne ya tam. Nika îtîqat değiş kerdo. Ma ho ho değiş keme. Federasyonu, cemevî, na Avrupa de, heto jî ra şî, heto jî ra dewlete, heto jî ra muhalefet. Yanî ma ra nefsê xo rê kerda qurbane ya tam. Aye vajime, leto zêde nêya kerda ya tam. Ali bira, kurban olayım ayağına. Biraz da ben şimdi biraz Türkçe'de anlatayım. Ola ki bizi izleyen canlarımız da vardır. Bizim dilden de anlamayan. Birazcık oradan, en azından söylediklerimi de bir tercümesini de yapmış olayım. Nihayetinde, şunu bir kez daha tekrar edelim ki, bu yola biz eğer diyorsak ki, erenlerin yolu, bu yol eğer gerçekten aşkın yoluysa, çünkü nihayetinde biz bir şey biliriz. Hani deriz ki bizim dinimiz sevgidir, başka dine inanmayız. Eğer gerçekten dini sevgi olanların yolundaysak, bu yola da itikatla bağlıysak, bu yol erenlerin yoluysa, bu yol onların, bunların değildir. Irkların değil, kırkların yoludur. Ve dolayısıyla şunu net ifade edebilmemiz lazım. Şimdi bizimkiler bir mana yüklerler. Temin sen söyledin. Zonê ma vazî, tekrar tekrar unca von. A serê sodir de destê xo kerdêne ra vatêne ya Muhammedê serê sodir, ya tîja Homê. Ti çi ana se xêr bîya. Ya vatêne Muhammedê serê sodir, tîja Homê. Ti verende dar, vatêne dar cîran de, way biray de, verg û yaban de, çutir vatêne, mor û milawunî de, ondan sonra ke mendî tenê kî ma de. Şimdi burada bir kez daha ifade edeyim. Sabahları güneşten önce doğan analarımız bu avuçlarını şöyle birleştirir, kemerbest olurlardı. Güneşin ilk doğduğu yerden itibaren, o güneşin vurduğu, ışığın vurduğu yerden seslenirlerdi. Derlerdi ki, "Ya sabahın aydınlığı, ya sabahın Muhammed'i", güneşe yüklediği manadan söylüyorum. Sen ne getirirsen bize getir. Sen ne verirsen hayırlısını ver. Sen önce dayıya, yeğene, konuya, komşuya, kurda, yabana, yılana, sürüngene, da ağaca, bitkiye, garibe, yoksula ver, kalırsa bir parça da bize ver diye duaya başlardı. Ama demezdi önce Kürt'e, önce Türk'e, önce Arap'a, önce Çerkez'e değil. Önce bütünün tamamına canı gönülden dua ederdi. Şimdi bu inancın sahibi, bu itikata sahip olan o güneş ki 18 bin aleme doğuyorsa, biz de o güneşe verdiğimiz ikrardan geldiğimizi söylüyorsak, bizim canı candan ayırt etme hakkımız yoktur. Bu bizim kendi yolumuza kendi ihanetimiz olur. O yüzden kesinlikle bundan, eğer bunu yapanlarımız varsa bilsinler ki bu sürdükleri yol erenlerin yolu, Alevilerin yolu değildir. Bundan bir netleşelim kesinlikle. Bunca bıçağıma zonê ma de vazî biraya xo ra. Eke wazenê ke Xizir tenga ma de bireso, o zaman gereke ma eve xo tene Xizir bime. Eke wazenme saata tenge de Xizir ma dar zorê ma de bireso, o zaman ki kam ke dar zor dero, gereke ma ki dine de Xizir bime. Îyê ke gine ware, îyê ke halo xo xarab o, îyê ke tever de mendê, îyê ke vana îşte zonê xo çin o, îyê ke vana kulturê xo çin o, nêverdana ke nefes bijero, gereke ma îne rê Xizir bime ke Xizirî ki zora saata tenge de Xizirî ki lê ma de bido. Îşî qanûnê na raye no, çunkî Heq ma ra, ma ki Heq ra ayrî nîme, Heqî ki ma der o, Xizirî ki ma der o. Ê çutir ma der o? Ti ke çiqa lê dî der a, xunde ey gole to der o. Ti ke çiqa zor de, o ke kuto tenge, o ke zor der o, ti ke lê dî der a, ti ke kuta tenge, ti ke zor der a, Xizir ki lê to der o. Çunkî jû to rê beno Xizir da, jû to rê beno heval. Ê vana, ez tenga de, bê mi rê birese. Ê to ra pers kenê, ti kam de resa? Ti zora kam de şî, darê kar de şî, darê kam de şîya? Ewro çutir ke nêvana, ya jû teraf da, yanî îtîqatê ma de, raa ma de, raa Heq de vatêne, ya îşê ma dewlete de çin o, roze amo belkî arê ma kî tenê bîyo kotî ama ma unca arê xo de, cem cemaatê xo de ma kesî nêsikito, nê qalbê kes sikito, nê heqa kes werda, pîr talib xo rê ame meydan, cemaatê xo kerdo, hem çutir vatene, huzurê Heq de dava xo kî za dîya, heqlî heqsîz za ayîr kerdo, qe heqê kes nêorda. Ê ma na reye ra amayme, ewro ma rê sê bîyo qida. Ewro yanî kam çi do ma, ala qaytê, ti nika herhalde Îstanbul der a, doğru ya bira? Ya, ya. Hîrê roj o, hîrê roj o qaytê miletê za ke çutir teng, değil mi? Ya. Pukeleka hem vara hem zimistan o, belkî çand sey metre milet za kuto, çutir vana kuyruk, saba di tenê nûn bijêrê, hîrê tenê nûn bijêrê, değil mi? He, roz ame, çutir roz ame ma ser. Ê peki ez to ra pers kon. Ya qideyê ningano to vat, Heq ma rê se kerd, Xizir ma rê se kerd ke ma amayme na hal. Çi kerd se ma ve xo ve xo kerd. Ma jûyîne wayîrê nêkerde. Ma kot ke zalim esto ard ma xo ser, ondan sonra tam belkî saba miletê ma nêvan ama, yanî ma porê pîya way birayme, yanî nika ewro vatê Qizilbaş ayrî, Sunnî ayrî, yî bîn nîyê. Porê milet o, porê însan o, porê can o. Ama bak porê zor der ê, porê ax û zar der ê, porê dar der ê. Ewro ez venga Xizir don, ez nêvan, o Xizirî kî şahîd o ke ez nêvan ke saba tenga ma de birese. Kam ke tenge der o. Kam ki zor der o, kam ki binê çê xo de bê kes o, kam ki venga ci dano Xizir vano bê birese, Xizir verende şoro dîne rê bireso. Tenga dîne de bireso ki, eke mendik tenê ki ma rê bireso. Ez nêvan ki o yê dîno, o yê bîno. Nê, kam ki tenge der o. Çunke ez zon, zaman zaf zor o. Belkî saate esta ke ya cebê pî de jû quruş çin o ke jû doman der o şoro xo rê jû nûne bijêro. Ya çin o. Belkî cenike de çin o ke binê çêyî de belkî çilê xo sayîyê, elektrîk çin o, belkî çê de gaz çin o, çê de belkî jû batanîye gureta xo ser, xo kenê. Yanî o heqîqet şahîd bo ke roz rozê zor ê. O yüzden ewro ma vanîme ya Xizir, saba xo nêvanîme. O Xizirî de ayan bo ke saba xo nêvanîme. Kam ke tenge der o, Xizir verende dîne de bireso. Çunkî zor a. Belkî xebera xo esta çin a ama Xizir bireso. Von baba, gereke ma jumîn de Xizir bîme. Ê, ana wera yardim keme gereke. Ê, ma bira vatene ne verirsen elinle o gelir seninle, însana pers kene da, meşte ke to ke çutir vatene, vatene pirim himmet diyordu, talip hizmet. E şimdi ne verirsen onu alırsın. Ê meşte ti vana Xizir bi tenga mi, ê to ra pers ken ti kam de bîya Xizir. Verê, belkî verê çêverê ma de jû, na zimistan o da hewa zaf serd o. Belkî jû kutik esto, jû, belkî jû pisînge esta. Yanî ti nêşkîna jû tasa awe biderê ci. Roza tenga o kî can o da, o kî tenge der o. Çiçike yena verê cem de vindena, vano. Jû lete, jû lete nûnik bide dî, o kî can o. O kî vatê Heq î kardo, o kardo meydan. Destê to ra yeno daha, belkî o aqil nêkeno, qîreno, zîveno, ama destê to ra yeno, jü letî nun bide dî, jü parçe awe bide dî. Ti kî dî rê Xizir be. Îla yanî vana jü mordem bivî î rê Xizir be. Nê, o can o, o kî canê, o canê kî Heq do dî. Î rê Xizir be. Jü dare rê kî bena Xizir, ne bileyim, jü çiçege rê kî bena Xizir, jü kutik rê kî bena Xizir, jü pisinge rê kî, ama gereke ta temiz bo. Gereke bizanê. Roza tenge, roza tenge to kî va Xizir, Xizirî gereke, Hesen Efendî kî vano, zana, nefsê ho gereke terbiya bikerê, nefsê ho terbiya bikerime. To sata bîne kî ma, mesela, gereke bavay heqa raye bide ama talibî gereke heqa raye bidê. Mesela jü ke destê Hesen Efendî ke paç kerd, ho sas kerd, o desto kes nêdano ora, nêverdano paç kero, kelo bibirno. Jü ke destê paç kerd, domane bo, çêneke bo, qiskek bo, kam beno bibo. O kî destê dey pey ceno, ters çarneno, o kî destê dey paç keno. Vano estexfirullah bava filan, ma vana ti Hesê Xexî, vana Heq o, destê dey paç kena, Heqe bîk tîya. Ay doman ne, ay çêneke hem vano ya tam. Gereke ma nefsê ho terbiya keme. Dismenê ma nefsê ma o. Allah Allah, tabi, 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 hîno. Tabi kîno, çünkü çutir vatene ma jü qesey kerdene, vatene Kırklar Meclisi de, Meclisê Çewresu. Ma za sawano, qicê ma, pîlê ma o, pîlê ma, qicê ma o. Kam ke na eşîge de kut zere, da vatene, çutir vatene, camor cênî çîne, qiz pîl çîno, zengîn fakîr çîno. Ta kam esto, sadece can esto, porê huzur dime. O zaman na dinya ma rê jü cemat a. Gerek ortê na cemat de ma xo Heq ra mekerime. Her saate, her roze ortê jü cemat derime. Yanî tewrî ma û pîyê xo ra ama meydan ama ortê jü cemat der a. Nîya birayê mi? Ma her roz jü cemat derime. Gereke her roz adalet bizanime, her roz merhamet bizanime. Gereke her roz ma xo serê nê qul haqi nê can haqi ma serê gereke nêmano. Ki o zaman işte na dinya bena cennet. Her kes ke cayê xo bizano, her kes ke heqa xo bizano, her kes ke heqa jüyîn bizano, her kes jüyîn de wayîrên bikero, her kes mevazo ez. Nê, verende yê ke verva to dero, verende yê can pers ke. Verende vaze heqa dî, o ke saba to vaze heqa to. Gereke heqa jüyîn bizanime ke o zaman cemat beno meydan, o zaman çünkü vatene birligiye kote Heq zaro. Ma ke a birligiya xo sağlamış kerde, o zaman Heqîk lê ma dero, Xizirlîk lê ma dero. Unca tabi ma nîya vanme ama vatena ma sava, çutir vatene her kes vatena ma zaneno ama ma unca qesey kenme ke tenê biyarme xo vîr, xo vîra mekerime. Çünkü na re raa gerçegan a. Na raa, raa Heq a, raa gerçegan a. Demek ma gerçego qesey kime ke gerçek berê meydan, her kes bizano ke her kes ona göre hem ez, hem qarşîyê mi de vatene birayê mi, hem zakîrê mi, hem domanê mi, her kes heqa xo bizano, her kes ona göre, çutir vatene ninga xo berzo. Bomba wa to cemxane de zaf görev kerd. Cemê verenî, cemê ke nika cemxane de kenê, ferqî. Ferq esto. Raye değiş kerda. Az heyim von baba. Bira, nika saat, Elende serê kalkanê ma çê de venga Heq denê. Pure talibê ho bî. Nika, ya, ya. Yanî rizaletên bîye. Ya, ya nika 35 ser ver ma amayme ta. Ama Heq ra ayan ama herhalde 5 ser, 10 ser ma qe cem cemat nêdîta. Çira vana? Çünkü ne kes kes nas kerdêne, kam kam o, her kes jûn ra tersenê, acaba kam sa vano, kam se keno, çünkü tik zana ke o zamanî ki îtîqatê ma, cem cematê ma yasax bî, yanî devlet amenê porê pîya top kerdên, berê qereqol, sanki vatêne örgüt toplantısı. Ya. Hîn muamele bî îtîqatê ma ser. Tabi ma 5 ser, 10 ser ma qe cem cemat nêdî. Ama tabi ma tenê sansî bîme. Çira? Ma dewê de dîyo. Ocaxe esta, talib muhî bîyenê, hizmet esto. Ama her kes hîn nîyo. Belkî ma ra 10 ser ver amay vita. Jû esto ko 20 ser o hona cem nêdîyo. Jû esto qe omrê xo de qe cem nêdîyo. Ma porê pîya amayme meydan, mi va ke nîya bo. O bîn vano hîn bo, o vano nîya bo. Nê kes vengê xo kerd, têorte ra kerd jû, nê fikrê xo kerd jû. Ondan sonra Birayê mi, jû Erzingan ra amo, jû Sivas ra amo, jû Tokat ra amo, jû Amasya ra amo, jû Ankara ra amo, jû Kırıkkale ra amo, jû nêzon Diyarbakır ra amo, jû Bitlis ra amo, jû Adıyaman ra amo, jû Erzurum ra amo. Yanî her kes jû ca ra amo, her kes vano ke, bira, yê ma nîyaro. Ya tamam ama nêeşkîyayme biyarme jû ara. Tabii ki verende özellikle hetê Dersim de cem cemaatê ma tenê ney ra ver qesey kerd. Yanî pîr ke tamirê xo guretêne xo dest vatêne ya Xizir ya Heq. Ya kes nêvatêne maqamê xo çitur a, çitur, çira va maqamê xo pers nêkerdêne. Çünkü her kes zatêne ke îşê ma za tamirdek nîyo. Îşê ma Heq der o. Her kes porê pîya venga Heq der ê, kot ra çitur vatêne sona Heqî, gönülden, qelb ra sona da. Her kes çimê xo kerdêne qapan, vatêne Heq bêro da çitur vînon. Gerçegîye çitur vînon. Yanî ma ke va Heq, yanî Xizir çitur vînon, gerçegîye çitur vînon. Ya tî vatêne sava ma, sava ma ala qilawuzê pîrê ma, qilawuzê pîrê, pî kalikê pîrê ma ala ma ra savano, ala halê ma çik o, ma rê se beno. Her kes îtîqatê xo de çimê xo kerdêne qapan, qaytê cemevî nê, canevî, canevî, qaytê o cemo ke can der o, qaytê î cem kerdêne. Normal o. Ayne de qaytê za kerd. Ala qayt kerdêne vatêne ayne mi de çi esto. Nika her kes qaytê ayne jûn keno, o vano, bao çimê to nîyarê, o vano, bao pirnika to hînî ya, o ninga to nîyara. Ew qaytê çila zerê xo kerê, qaytê cemê zerê xo kerê, ala yê sima sima ra se vano. Tabî no ke orte ra şî, nika, çutir vajî, zaman ame şî ma qayt kerd ke o qeyde her kes farklı yo. Nafa se kerd ya va ke doman xo vîra mekerê, ala jû çîyê te orte ra kime, çîyê vet orte ama heq ra ke aseno ke qey, ne ez memnun a, ne ti memnun a, daha fazla daha mevajî. Ama hal vaziyet nika nîyaro, unca kî se kime, na zor zaman de vanime en azından domanê ma xo rê sonê za, senik bibo kî unca reya xo rê çîyê jêne. Ama ma wezenme, yanî çimê mi reye der o, talib urzê ra bêrê, roza Xizir ra loqmê xo bijêrê bêrê çê ma, sava ma, sava, na çutir vatêne goşt û kemiganê ma merê, sava vatêne, xatirê ma çin o, sava xatirê pî û kalikê ma, sava xatirê jîyar û dîyaranê ma, sava qilawuzê pî kalikê ma urzê rê bêrê. Ma tarme. Venga ma derê ma uncak sonme, yanî sare û çimanê ma ser, xunde pîle nêkenme, a çira nîyame, ma sonme. Ma kî venga ma derê, ma bizanime ke çêver rakerde, urzenme ra sonme. Çira vana, pîrê mi kî esto bo, roza ama ez şîyane pîrê xo dî, mi pîrê xo vînit, guret ard çê xo, roza ame mi rozê cemê Xizirî kî çê xo de girêda, mi venga talib nîyîb da, xo rê pîyak ma ameyme jû ra, yanî gereke ma jûn de wayîrên bikime, ama her kes ra ver, her kes tenê kî xo rê wayîrên bikero. Xo rê wayîr bivejîyo ke to çilke nêvat, çunkî îşê ma nefsê ma der o. Gereke her kes bî zerrê xo de î nefsê xo hal bikero. Gere her kes cemxanê xo de bî jû cem bikero ke ondan sonra ke amayme jû ara, vatene, cemê Xizir kî înşallah kî ma rê nasîb beno, birarî. Wes war be bava, vana la jûyê ma, nefesê ma ra vaze. Kamcî Ferda Qizilbel ser o vana, kamcî ser o vana, vaze, jûyê ma ra, jûyê bijîne bava. Ya Xizir vaj ma vejme ke, kota ke şîme. Ya. Ya baba, ya. Aşağı. Ya vay. Bide, bide na seda. Min o qalbê pak meyda. Mi va ya Cedd û Celalê ma. Ya Cedd û Celalê ma. Dêsmişe bîyo qul vaye vaya. Danga de qedîyo kum koremî ya. Domanu tawuk guret ra da. Çirê amo, çirê pêwaranê ma. Di biray jû zama. Di biray jü sama. Şine 36 Şevdîna. Birno vengê nêbena. Birno vengê nêbena. Çirê yeno çê Nasîya. Berdî di biray jü zama. Berdî di biray jü zama. Birno vengê nêbena. Ximeşk verî serê silonda. Destê xo kerdê zêba. Medêne ma belo zengêna. Vanê meytê Kurêsu danme Liku. Danme Likuzan. Ezo vejîyane serê gedîgan. Mi van kul ke serê zîdan. Mi venga ci da 36 Şêyevlîya. Verva xo çerna qulvan. Mi va ya Muhammed Mustafa o. Ya Muhammed Mustafa. Kokim şî ve Riza. Kokim pêro da selam da. Selamê Usênê Kerbela yo, Usênê Kerbela. Sey ve sen Sey Usên ame serê qurbana. Mi derdê xo kî ci rê bira. Mi va bao çi bî sebebê ma. Hurênda ma hurênda gerçeg a. Hurênda ma hurênda gerçeg a. Qelbê zatî bî hîra. Vengê ma şî dîvan. Seyd Velî ve Seyd Husên ame serê qurbanan. Serê qurbanan. Çixî serê girêda. Eleyîya gerçex a. Zülfikar sana ci tera. Seyd Velî ve Seyd Mehmed ame serê qurbana. Bao ez be qurbanê sima. Çay bîyê sebebê ma. Hurênda ma hurênda gerçeg a. Hurênda ma hurênda gerçeg a. Carê ma de resa. Xizirê serê kelek û gemîya. Heq razî bo baba, Heq razî bo. Wes war be, zaf beyta de wesî bî. Zakîra ma kî jûye vazo, ora dime wextê ma kî tene bî kemî, ora dime kî tene qesey bikerim baba, anca jûye vaze biqedne, tene qesey bikerim, ora dime, bi Zakîr ra dime. Bira Yilmaz bira ra dime. fedayı candan sevenler, yorulup yollarda kalmaz inşallah. Ol İmam Hasan'ın yüzünü görenler, Hüseyin'den mahrum kalmaz inşallah. Zeynel Abidin'den bir dolu içtim, Muhammed Bakır'a kaynayıp coştum. Ben İmam Cafer'in izine koştum, andan gayrı yola salmaz inşallah. Musa-i Kazım'dan kopan erenler, baş can verip bu cemleri girenler. Şah İmam Rıza'ya ağ verenler, divanda şefaat bulmaz inşallah. Bir gün olur okuturlar defteri, Şah oğlunun elindedir kaderi. Uyanınca taki maki askeri, açılan gülümüz solmaz inşallah. Şah Atay'ın bu dert bize yeter ha, özünü kalkıver oğlum divana. Mehdi Şevki şu cihana tatara, Şah kuluna sitem olmaz inşallah. Heq razî bo bira, wes war be, Heq razî bo. Van baba, wextê ma kem mend tabî, yanî Xizir ser o, raya ser o, îtîqat ser o, tabî ser o, saetê, di saetî rozu ra nêqedîno. Aya vazî, gerek ma vicdanî be, merametî be baba, nê bavay, anay, murşîdî, pîrî gereke tozre çaw merzê. Jê verên, jê pî û kalikanê sima şêrê taliban o, şêrê talib o. Nika vallahi tayê sonê Ewropa, tayê sonê Ewropa, kalika dewe dîn de talibo estê, nêsenê. Gereke şêrê, şêrê talibo. Bavayê pîr şêrê linga talibo, wextê verên de pî û kalikê sima şîyêne mezro, rozu ra şîyêne, şîyêne. Jü çê, seweta jü çê ra di roz de lingu ra şîyêne çê talibo. Jê verên ocax sîstemî ma jê verên bo, zîyarê ma estê, ocaxê ma estê, aney estê, raya esta. Gereke raya de qusur çin o, qusur ma der o. Az a von. Qesena huyê pênik vaze, bawa em en jêk ma rê jê beyte bijîne biqedime programo. Ne vana çi? Şarab şima rê mi ser. Tabî nika Pîr Yunus sono Pîr Hacı Bektaş. Vano mi rê ju çual de vano buğday lazim da. Namê çik bî? Sa vatêne. Hev lazim, hev. Payze. Ya. Payze vatêne herhalde, değil mi? Ju, payze, hev vatêne, payze vatêne, ha. Vano ke, vano lazê mi, ma hîmmet bidime to. Vano nê mi rê payze lazim. Unca pers. O îlla vano ke payze, ondan sonra ju çual payze xo cêno ke reye ra şî, vano mi se kerd, ez bîyane kor. Mi kaşka hîmmet biguretêne, destê ma ke şî kot, za bîyêne çayir çîmen. Ya. Pîyê xo rê vajî, na reye ra ke kam ke Heq ra sono, gereke bizane ke ma rê payze lazim nîyo, ma rê hîmmet lazim o, hîmmetê Heq lazim o ma rê, hîmmetê Xizir lazim o. Ma ti wes vana, ti ke heqlî ya. Lewe de talib esto nêsono ama tara wejîne sono Ewropa. Ê saro çimanê mi ser o lazim o. Tamam, zak şêro ama gereke verende, to ke çutir nêva, verende her kes gereke verê çêverê xo pak kero. Heqa her kes a ke verende her kes öz talibanê xo ser şêro. Vereke heqe a ke her kes öz pîrê xo şêro. Ondan sonra kam ke reseno, kam bireso. Ju mesele birê xo rê qesey ke, ju roze ta venga ma de va ke ju cem cemaatê ma esto. misayîvên cênê, mi va ke heqa mi nîya, heq heqa pîra sima, venga pîrê xo derê, pîrê xo bêro sima bivîno. Ê va ke pîrê ma zaf nêweş o, nêşkîno bêro. Ma sere û çimanê mi ser ez yon ama ez ke î pîr de mi qesey nêkerd, mi ke rizalîya dîyê nêguret, ez sima nêvînon. Çira? Heqa mi nîya, heqa dî ya. Eyvallah. Rê ra heq ya. O zaman verênde heq bêro meydan. Ez şane çê dîne, mi verênde nêşane dosega dîne de nêniştane ro. Xo rê jê jü meyman niştane ro. Telefon ard, mi telefon kerd ra, pîr ra perser, pîrê dîne ra mi verênde pers kerd. Mi va, birayê mi, halê domananê to nîyaro, talibanê to. Saba to va ke nêwes a, ti nêwes a? Va ke ya bira, ez nêwes ane, nêşkîn bêrî. Mi va, bawo, ti ke seleyet dana ma, ti ke vekelet dana ma, ez vekeletê to ra tanî şon ro, talibanê to vînon. Heq heqa tu ya, çunkî heqa mi nîya. Gereke her kes verênde çutir va verê çêverê xo pak kero bawo. Çunkî ma her pîr sorgu sualê talibê xo bî gereke bivêno. Her pîr sorgu sualê talibê xo gereke bivêno. Serre de şêro. Sare mi ser. Çira von, jü tarafta no esto. Çutir vatene, kam ke nêguriya, Îmam Alî, jü vatena Îmam Alî bîye, va ke sima ke jü nun werd, gereke destê sima qilerin bê, no çarê sima kî gereke areqin bo. Yanî heqa destê xo burê. Heqa destê xo burê. Sona jü talibê hîzmetkar a, sare û çimanê mi ser. Î sava î talibê to hîzmet dî, î sava raya Heqî hîzmet bivîne. Sava peru mevîne. Kî, çunkî nika arê pîrû talibî de en zaf hetê madîyat de güven nêmendo, bira Alî. Doğru vana. Her kes î serê qesey keno. Jü loqme dano, pey î loqme de qesey keno. Jü sono jü hîzmet vîneno, sankî sava î loqme sono î hîzmet vîneno. No îş gereke hîn mebo. Gereke pîr ke şî jü hîzmet vînit, sava raya Heq şero hîzmet bivîno. Jü talibî kî jü loqme dano pîrê xo, î dima qesey mekero, vazo loqme Xizir o, bidero şero ama dima qesey mekero gereke. Ez kî wazon nika verende pî kalikê ma belkî to kî vake mekteb nêşî, unîversîte nêdîye, okuma yazma xo çinê bi ama îtîqatê xo bi, qalbê xo temîz bi. Sava kesî fesaten nêkerde, pey kes dima qesey nêkerdene. Çutir vatene, qalbê kes nêsitene, kes nêvatene ma ra cêro, vatene ma her kes de eşît me, çiqa kî pîr murşîd bîyene, uca heqa xo zantene. Jü ke jü loqme da, zora danê ci, o zora ke guretî loqme kî, jü ke dîna dime qesey bikerdinî, kesin o loqme peyser şêrê çê dîne. Çira? Na raye sava, çutir vatene, sava pero nêsona. Na raye sava varîyet nêsona. Na raye sava îtîqat sona. Na raye sava çutir vatene eren û ewlîya, ra eren ewlîya îsa sava aqilê dîne. Rızalık kapısı. Hak kapısı. To rind va yanî, to rind va, tam to hurende to va. Her kes verende talibê xo bivîno, her kes verende verê çêverê xo pak kero, her kes verê çêverê yanî, verê bonu rê nêvan, verê çêverê însan taro. Doğru. Nî çêverê, verê nî çêverê verende pak kero, ondan sonra kam vîneno bivîno. Sare û çimanê mi ser. Eyvallah baba, jüye vaze biqedme. Bernama ma îtka de qedîya, ma rê jü beyte vaze, baba Engin biqedme program ma. Qedîno. Ez zaf nêzono ama ti sava zaten xatirê to bo. O zaman dua bike. O zaman dua bike, talib se bikerê, ya kî talibî rê nêvana, roze Xizir de me, gereke jümîne Xizir bime. Wesetu bike, nesetu bike, çîyê vaze. Eyvallah. Jümîne me, bêrme têlewe, jümîne Xizir bime, se bikeme. Ça waxtê ma Alî? Ya buyurun, hadi, hadi baba. Waxtê ma çiqa esto on tablo? Vallahi senik mend, qedîya waxtê ma. 2 dakika, 3 dakika falan. Ya, ya. 2-3 dakika. Ya, 2-3 dakika ma estê. Ya, vatena ma wa ke verende her kes verende xo rê wayîr bo. Sonra kî ma be porê pîya jûn rê wayîrên bikerime. Ma ke jû rê wayîrên kerde kî Xizir kî wayîrê ma bo. Xizirî kî ma tenge de meverdo. Xizir ma be kes meverdo. Xizirî domananê ma rê, dar û bertenganê ma rê, dar û cîrananê ma rê, vatene xal û berazanê ma rê, mordemanê ma rê, bütün însanlix rê Xizirî wayîrên bikero. Xizirî kes tenge de meverdo. Ewro belkî nika ma tam muhabbet kenme ama belkî jû nika tenge der o, xestane de venga Heq dano, venga Xizir dano. Belkî jûka nû koanê hetê ma rê pukeleke de mendo, ortê çix de mendo, venga Xizir dano. Hadi Xizir verende tenga dîne de bireso. Ora dime kam ke vengê ma ke şî kotî, kam ke ma nika hesneno, dîlega dîne ke çik a, î ke na qalb ra, venga çi danê se, sava çinay, muradê xo çik o se, venga Xizir danê, Xizir muradê dîne bidero. Xizir tenga dîne dek bireso, Xizir na pisîgîye, na xeselîye dar bertenga ra ma ra vero berzero, şêro, ma ra dûr şêro, însanlixên ra, canu ra dûrî şêro. Xizir wayîrê îyê ke dar de zor der ê, Xizir kam ke vatêne, wayîrê saata tenge, kam ke saata tenge der o, kam ke venga ci dano, Xizir tenga dîne de bireso înşallah. Allah Allah. Sava zî mi va kam ke venga ma esteno, î kî sava ma dua bikerê, bira Alî. Heq razî bo. Wes war be baba. Ma rê dua bikerê. Aile, pî kalikê mi, qilawuzê Hacî Kureş, qilawuzê Hewsê Qizilbelî, qilawuzê Hewsê Pîrê Xanku dîne wayîrên bikero. Allah Allah. Wes war be. Vengê vazê ma, sazê avazê ma, vengê vazê ma, loqmayê nîyazê ma kî şêro Ulu Dîvan de qebul bo. Heq to ra kî razî bo, bira Alî. Heq to kî var kero. Eyvallah. Wes war be, Heq razî bo. Jû bername bîn de bêrme têlewe, weşîye de bimanê, haştîye de bimanê. Duzgin wayîr vejîyo, Xizir wayîr vejîyo, sima kî jumîne wayîr vejîyê, qomê ma. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, eyvallah. Sare û çimanê mi ser bira.